Кӧрткерӧсса Одыбын эштӧдӧны выль карта стрӧитӧм, а важыс киссян выйын. Тӧвйыны тайӧ стрӧйбаын чуркъяс эз нин вермыны. Наталья Муравьёва, Кӧрткерӧс районысь. Пемыд, кӧдзыд, ставыс киссьӧ. Сувтӧдлісны весиг кадся сюръяяс, мед кутны пӧтӧлӧксӧ усьӧмысь. Орччӧн сулалӧ нин выль ферма. Дерт, помавтӧм на. У нас есть план развития на 22-27 годы. Миян эм вит во кежлӧ сӧвмӧдчан план. Медводз мӧвпалім мӧс карта кыпӧдны, мед содтыны юрлыд, но телятник киссян выйын нин, и мӧвпыштім, мый бурджык колӧ медводз сійӧс выльмӧдны. Тӧлкыс ремонтысь абу, колӧ выльӧс кыпӧдны 150 юр вылӧ. Гужӧмын стрӧитчӧмыс пансис, ӧні сюрӧсыс дась нин, колӧ сӧмын пытшкӧссӧ лӧсьӧдны. На данный момент залили бетон, плиту. Джоджсӧ бетонӧн кисьталім, лӧсьӧдім нин куйӧд чукӧртан система. Дельтоскрепер. Вевтыс дась, колис нин неуна. Доныс кукань видзанінлӧн 24 миллион шайт, джынсӧ бергӧдас республика. Выльмӧдчӧмыс ӧддзӧдас овмӧслысь удж. Медводз артмас содтыны лысьтысь мӧсъяслысь лыд. Мы его ввели в 2012 году. Выль ферма восьтім 12-ӧд воын. Та бӧрын миян чиніс киӧн уджыс, ставыс техника отсӧгӧн вӧчсьӧ. Ӧні кукань видзанінын сӧмын киӧн ковмӧ уджавны, но кыдз выльмӧдчам, ставыс жӧ вежсяс. Новоселье пасйыны мӧвпалӧны во помӧдз, а ӧні нин эм бур шедӧдӧм. Лысьтӧмыс содіс пӧшти 6000 литраӧдз. Неыджыд воськовъясӧн овмӧсыс восьлалӧ водзӧ. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Павел Люлян, «Миян Юрган» телеканал, Кӧрткерӧс район.